kuyacaca uba inhlonipho esinikezela kwindawo esiphangela kuzo, esinikezela kubefundisi, sixakwe kuhlonipha abantu abasizeleyo. Ecaweni ndingalibeka iwaka lerandi ndonwabile ndihleka. Kunzima uphuma mam notata wami 200 rand. Kunjanje kumandi ndinikele kuThixo. Nikele kuThixo 1000 rand. Ngabethelwa izandla kwamandi ndanconywa. Ngelo xesha kunzima 50 rand kunyoko noyihlo. Ke babone belile emangcwabeni abanye. Ngelo xesha abalili kuba bebekhumbula bacinga izinto abangazenzanga ngexesha bephila. Besithi akwaba ubunovuka mama ndilungisa impazamo zam. Xa unovuka tata ndilungisa impazamo zam. Ewethu uba usaphila. Usaphila yenza kakuhle. Gawuquthe izinto ucinga bazibalulekile. Uke uvuyise lo muntu ngoba uzahamba lo muntu. Uzawuhamba lo muntu Scoopy. Abazali abangona phakade bafika bemke. Abazali bona abangona phakade bafika bemke. Ukuba bebenguna phakade abazali sonke kweli lizwe ngesinabo. Nomzuzu usaqhabisa izinto ezibalulekileyo kuwe. Uzawuhamba lo muntu engaqhabisekanga enjalo. Kodwa iyezimino ziqonda uba uqhabisekile kube kulate ngelo mini. Bosula inyembezi zikayihlo nhonyoko kwangoku ixesha lisakuvumela. Siku-Exodus 20 verse 12 uthi Scoopy hlonipha uyihlo nhonyoko. Ntoni le ikoyisayo? Njengoba ulichule lokonwabisa befundisi, ulichule lokonwabisa ibandla, ulichule lokonwabisa iitshomi zakho, ulichule lokonwabisa abantu basemsebenzini wakho, uyiswa intoni kuyihlo nhonyoko? Phofu ulichule nelokonwabisa uThixo. Uyakwazi ukonwabisa uThixo, kodwa uyisa kukonwabisa umzali wakho.